Kenish Naragi, a co-founder and CEO of Affinisep. Our goal at Affinisep is to help analytical chemists in their challenges for sample preparation by providing technical expertise and ready-to-use kits. Sample preparation is a crucial step in the analytical workflow because for detecting a molecule in trace analysis and at very low concentration, we need to remove the interference and to enrich the molecule in order to be detected by analytical instruments. We have founded Affinisep at 2013. We are both scientists, and Affinisep's mission is to help scientists and put its expertise and knowledge in the service of analytical chemists. And in the spirit of collaboration with laboratories around the world, we develop the advanced sample preparation kits. In 2021, we have acquired an old spinning factory that you can find behind us, and we renew it completely in order to set up our headquarters, R&D laboratories and production facilities in Normandy near to Rouen. We have an international presence by having another headquarters in the United States and our strong collaboration with our distribution network that we can supply our products worldwide. Bon, je m'appelle Sami Bayoud, je suis cofondateur de l'entreprise Affinisep. J'ai un profil de polymériste chimiste et je m'occupe de tout l'aspect technique, c'est-à-dire de la production, la R&D et des projets R&D avec les clients. Nous avons une plateforme unique et un savoir-faire reconnu. Cela fait plus de 10 ans que nous mettons des kits d'extraction SPE pour la purification et l'extraction dans le domaine analytique. Nous développons et synthétisons des résines de la phase échangeuse d'ions les plus classiques jusqu'aux résines les plus innovantes telles que les polymères empreintes moléculaires. C'est grâce à un procédé d'impression moléculaire qu'on obtient sur mesure à façon des phases très sélectives qui nous permettent d'extraire les composés d'intérêt tels que des phénoliques, les bisphénols ou des hydrocarbures aromatiques. Autre technologie d'Affinisep sont les membranes souples qui sont élaborées à partir de nos résines en poudre. Ces membranes souples vont nous permettre de faire des disques d'extraction pour de larges volumes qui sont bien utiles dans le domaine de l'analyse de l'eau. Par ailleurs, ces membranes souples vont nous permettre également de miniaturiser nos outils d'extraction et ces outils d'extraction vont pouvoir être produits de façon automatisée. Ces outils miniaturisés vont être très utiles dans le domaine de la protéomique car les volumes utilisés sont très faibles, de l'ordre de la dizaine de microlitres à centaines de microlitres. Nous assurons la production, le contrôle qualité, jusqu'à la distribution et la vente de nos produits dans le monde entier. Nous fabriquons des kits de préparation d'échantillons, du monomère jusqu'au kit final, ici dans nos locaux en France et plus précisément en Normandie. Tous nos produits et services subissent un contrôle qualité strict, tout ça dans le but de garantir la satisfaction de nos clients. Having an innovation mindset, we develop sample preparation kits for three areas: proteomics, food safety and quality control, and water analysis and environmental monitoring. Our innovative range Bio-SP is specially conceived for specific application in metabolomics, genomics, and proteomics. Our different formats, including SP tips, spin columns, cartridges, and SP well plates, are all based on our unique SP membrane technology, and they provide a real flexibility of binding capacity to perfectly meet all our customer needs. Our ready-to-use kits offer repeatable and reliable results, especially for peptide desalting, peptide fractionation, as well as glycopeptide enrichment in manual or fully automated workflows. Dans le domaine alimentaire, la gamme Affinisep permet de répondre aux besoins d'analyse des contaminants dans les aliments par des méthodes ciblées
et précises. Par exemple, le glyphosate dans les céréales ou dans le miel, les antibiotiques dans les œufs, dans le lait, les polluants éternels. Au niveau environnemental, nous avons développé une gamme complète d'échantillonneurs passifs. Ils permettent de collecter les contaminants dans les eaux naturelles, comme les rivières, comme les fleuves, sur de longues périodes, plusieurs semaines, avec une totale autonomie. Tous nos kits sont prêts à l'emploi pour une utilisation rapide et simple. Our customers don't choose Affinisep only for our reliable products and sample preparation kits, but also for our technical expertise. Customer satisfaction is really our first priority, and we try permanently to improve it. Notre relation privilégiée avec nos clients nous permet d'être très à l'écoute et de proposer des produits toujours plus adaptés à leurs besoins. To do so, we develop a close relationship with our customers, distributors and partners for automatization. Chaque année, nous participons à de nombreux salons et congrès internationaux. Nous organisons également des webinars pour rencontrer nos partenaires et nos clients. Tous ces échanges renforcent chaque jour la notoriété d'Affinisep. Affinisep exists thanks to a cohesive team, who each person is really important, and we know that. Nous nous efforçons de créer un environnement de travail où les salariés se sentent valorisés et soutenus. Au sein d'Affinisep, la cohésion d'équipe est un véritable moteur pour le développement de l'entreprise et nous sommes fiers d'en être acteurs. We would like to be a leader in sample preparation market by investing in research and development to provide innovation solutions. For coming years, our objective is to improve our operational efficiency and automations in order to have the products on the market for clinical proteomics. L'histoire d'Affinisep a débuté il y a 10 ans. Et l'aventure ne fait que commencer.